Osisityebi uyalilawula ihlwempu, nalowo ubolekayo likhoboka lalowo ubolekisayo. Nalowo ubolekisa, lo ubolekisa yena ubona nje edludlubala nje. Kuthiwa, hey, ubani okwaqala into imali ubolekisa ngemali, hayi hayi, futhi hayi ngoku uhamba ngeemercedes, uhamba ngeento ethile. Uzawuthini angabe ke nto izala ngale ndlela, and uyayinyanga kwale mali. Ubuya kwayo ifika ifumbe phana, ahambe, kuthiwa hayi ayihlambulukanga. Bazalwane, imali ezalayo le, imali esiyithatha apha elokishini izalwa, uthi hayi ngeke mandipetshe apha, ndifuna i-500, ayihlambulukanga loo mali leyo. Entla kovesi 16 kunesihloko imithetho yentlalo nonqulo. Imithetho yentlalo nonqulo, banophethe isilungu. If you Haleluya, ithini yakho mem, imithetho? Imithetho yentlalo nonqulo. Imithetho. Moral and ceremonial principles. Eke khona isilungu endisifunayo esingesinye, ithi leyana principles, yes. Social responsibility. Social responsibility, ngubani omnye ophethe esinye? Laws about social justice. Nantso ke, laws about social justice, nantso le nto bendiyifuna, laws about social justice. Justice, haleluya. Ndifuna ke, bazalwane bam, ngesihloko nje sisodwa khona into esinokuyifunda pha, ngoba xa sifunda amancwadi yamaRoma, uthi uPawulos ethetha izwi lenkosi, thina asikho phantsi komthetho. Haleluya, haleluya. Now before xa siyi-applyayo la vesi ethi asikho phantsi komthetho, funeka sibe careful, haleluya, singayithathi siyisebenzise for okanye kuba siqonda uba kunale nto ndithi andikho phantsi komthetho. Haleluya, ngoba njengoba sizawufunda ngoku, lithi izwi lenkosi laws about social justice. Why monakalo uzawufunda le vesi kodwa thina sikho phantsi komthetho? Haleluya, that's why ndithi funeka sibe careful ungasithi asikho phantsi komthetho, haleluya, because sawufunda izwi and elizwi lizalifunda apha lise-applicable kule generation siphila kuyo. Haleluya. Funda ke mem, verse number 25. Verse 25. Xa uboleke omnye kubantu bam abahlelelekileyo imali, mayingabi ngathi ungumbolekisi mali. Haleluya, xa ubolekise ngemali komnye umntu, mayingabi ngathi wena mzalwane ungumbolekisi ngemali. Haleluya, funda ke mamiqhubeze. Ngoko ke sukumbiza nzala. Ngoko ke sukumzalisela. Haleluya, xa uboleka umntu, umzalwane wakho okanye umntu noba somza ungumzalwane, haleluya, lithi izwi lenkosi suba ngathi wena ungumntu ozalisa ngemali. Haleluya, haleluya, bayibonga inkosi. Funda ke me, isendana izawuphinda inyuke wena, funda, funda me. Verse 26. Ukuba ke umntu ubambise ngengubo yakhe kuwe. A funda u-25. Xa uboleke omnye kubantu bam abahlelelekileyo imali, mayingabi ngathi ungumbolekisi mali. Haleluya. Ngoko ke sukumbiza nzala. Haleluya, igqibile ke bazalwane, umzalwane akazalisi ngemali. Haleluya. Khona ibhizinesi esiye njengoba silapha emhlabeni mos, sifuna ukwenza imali, sifuna ukuze sisurvive neefemeli zethu, kodwa kunee-businesses thina singabantwana bakaThixo okungafunekanga singene kuzo. Haleluya, noba kuthiwa mfo kamagqaza ientyi zenziza imali kangakanani ekuhlaleni, wena ungumzalwane awulithengisi icuba. Haleluya. Noba kuthiwa utywala benza imali kangakanani, wangumzalwane oyaphuma kuloo business yokuthengisa utywala. Haleluya. Zikhona izinto esinokuzenza, zikhona izinto esingavumelekanga uba sizenze singabantwana bakaThixo. One, kuyaxelwa apha, umzalwane akabolekisi ngemali ayizalise. Yinto yabantu abangakholwayo leyo, loo business leyo. Uba uyasindiswa urun ibhizinesi enjalo, haleluya, akuliwa nawe, lizwi likaThixo. Haleluya. Wena njengoba ukhonza uThixo ungabi ngumntu ozalisa ngemali. Ah, yanzima insindiso ke ngoku. Haleluya. Hayi, ndikuboleka le 500 iyawubuya ke ngoku seyi 750. Haleluya. Injalo mos imali, abantu abazalisa ngemali. Yinzala nje engena engasoze uyazi uba yinzala enjani le. Awazi noba kufizala 50, uba uboleka i-5000 ufuna 7500 back. Uba uboleka 10,000 ubuya ufuna ngapi? 15,000. Haleluya. Lithi ke ngoku izwi lenkosi, thina ke singabantwana bakaThixo asiyenzi loo nto. Haleluya. Haleluya. Xa uboleka umzalwane imali, umboleka i-500 uyibuyisa kuyimali? Kuyi-500. Umboleka kuyi-7000 uyibuyisa kuyimalini? Umboleka kuyi-200 uyibuyisa kuyimalini? Hayi, udanza kwenza imali mos ngoku. Haleluya. Asiyenzi imali ngolo hlobo. Haleluya. Haleluya. And okwesibini ke bazalwane, kwale leya business leya ibusiness inomoya wayo. Inomoya wayo ihamba nawo. Haleluya. Xa ungumzalwane njengoba ungazalisi ngemali, nawe ke imali ezalayo yaba bantu phephela kude nayo. Haleluya. Ayihlambulukanga bazalwane imali ezalayo. Le imali esiyithatha apha elokishini izalwa uthi hayi ngeke mandiphethe hamba ndifuna i-500, ayihlambulukanga loo mali leyo. Haleluya. Phepha ngandlela zonke yokuba imali ezalayo system ezaliswayo, ngoba haleluya. Ndaye ndeva nje elinye ibali nje kwenye indawo, utata wayeshumayela umntana kaThixo ngoba siyaxineka, ixineka uqonda ndisekoneni ngoku imali andinayo, nawe uqonda make ndiye kwezi ndawo. Xa ke yaye umntana enkosi eyofuna le mali, kwathiwa phana bamjonga baboma Thixo umzalwane lo, kwathiwa hayi asinakwazi mntana enkosi ukukunika kule mali, masihambe siye ebhenki siyokudrowela imali sikuboleke le imali isetyenziwe. Haleluya. Isetyenziwe, isetyenzelwe uba njengoba uzayithatha ungaphindi uphume kule nto. Haleluya. Haleluya. Yawuloko ke untyumpantyumpeka kule nto izalisa ngemali izayo, ngoba bayayisebenza le ungazuphu. Yebazalwane, ndithetha into eyenzekayo mna, ndithetha ndingatsomi okanye kuthiwa hayi umonaka uza nezitori. Hey, imali ezalayo bayayisebenza njani futhi uba mathixo akuphumeni. Hayi, khawumane umzame nje, kuthiwa i-ID yakho seyihlala pha, amakhadi wakho ebhenki sekehlala pha, yonke into yakho seyihlala pha. So uba uyawubambisa ngomzi wakho ngenye imini. Haleluya. Ngoba ayihlambulukanga bangcwele, ayihlambulukanga. Njengoba sithi mayingazaliswa ngayo thina sikholwa, nathi masingayithathi. Haleluya. The first abantu bokuqala, haleluya, abantu bokuqala bhaka babalekela kubazalwane bakho. Ye mlabhuti mlandeli, ndinale ngxaki mani, awunomzama nange-200 rand apho. Sithetha ngomntu womzalwane esimshumayezileyo oyaziyo uba imali uzayibuyisa laa mali kuyi-200 uba wazizwi. Hayi, umntu azakuza athi okay, hayi, angene ekamereni ayithi rhuthu phantsi kwenyoka, athi ina ngeke uphinde uphume kule nto. Haleluya. Haleluya. Njalo nje bazalwane, njengoba ndiyithethayo nje loo nto, ndihlangana nale vesi, ndithe Nkosi yam, ngoba izwi lenkosi silijonga lwi, kodwa lithi izwi lenkosi ungazalisi ngemali. Nathi bazalwane siyiphethe. Haleluya, haleluya. Ah, Holy Spirit, kodwa asinakwazi ukukunika mfundisi le mali. Masihambe sokudroyela imali kwi-ATM bhede, nothi wena man sikunike kule mali enje, sokudrowela imali sikunike, ngoba asinakukhuphela, ngoba awuphinde uphume. Haleluya. Naw ke ngoku ndithi ke ngoku bazalwane, emntu oqala uma ubalekele kuye bawuxi ndisengxakini, khake nditshekishe uba umzayi uba akanamsiza namhlawumbe ngale 100 rand. Xa kuthe wohluleka apho, ubalekele kwifemeli, ubalekele kuba. Oh, haleluya, haleluya. Futhi ke xa sophinde waba naye, uyibuyise, kwenzela uba ungazumonisa lo ithathe kuyo. Haleluya. Ngoba ngoku xa sokufika omnye naye iboleka emnike, kuzawufika awuthatha, ngokuba hayi ngeke. Haleluya. Abazali bandithatha i-chance. Haleluya. Ngokumonise ngoku. Haleluya. So into esikuphezu kwayo bazalwane, imali ezalisayo, imali ezalayo, yi-wrong laa mali, i-wrong bazalwane, i-wrong, i-wrong. Hayi ngoba sithi asixineke okanye imali asiye siyidinge, kube nzima, banzima. Haleluya. That is why sifuneke sibe yifemeli, sibambane, sibumbane, sibe nje, sikwazi ukuqhumana amanxeba, sikwazi ukusapotana ukuze singoyeli kwezi zinto. Ah, ngandiyeva mbanga kuthiwa yombanga sekebolekisa ngemali, ubone ibhizinesi ebolekisa ngemali ezalayo eKapa. Kuthiwa ha, nkosi yam, wahambe right lo mntana be-Eastern Cape, wafika wadibana nezi ministry phaa eKapa. Haleluya. Zayidla, zayimunca into yekulo mntana. Kuthiwa sekebolekisa ngemali ezalayo ngoku. Haleluya, haleluya, haleluya. Imali ezalayo. Noba uyicinga uqoma, Thixo, ndingenza imali mana apha, okanye mhlawumbe kufika umntu phaa endlini aboleke i-500, kufika omnye abukele i-200, kufika ndiqonda uba yemali uba ngabe ndiyizalise le mali le ingabuya intle, kodwa maka-JJ, uba ngabe ndiyizalise singenza imali kule ndlu. Haleluya. Lidimoni lokuqala nalokugqibela lelo, ungayizali. Lithi izwi lenkosi ungayizalisi imali. Haleluya. Funda kuProverbs chapter number 22, chapter Proverbs 22 verse number 7, siyive kakuhle sizokwazi uba sifunde izwi, sithandazeni, sigodukeni. Bendidlula nje kule ndawo bazalwane bam, ngoba ezi zinto funeka sizithethe, silumkisane. Haleluya. Iyafana nje nale bazalwane. Omnye uzawuthe umonakalo uthetha kuba yabona nje baselapha nje sonke sixinekile. Haleluya. Iyafana le, mhlawumbe nxa ndiye emaSomaliye ndiyozithengela nje ikhaphetshu, xa ndifika phana afika athi amaSomaliya, hayi, ndingathatha mama nantsi i-5 kg. Awumane umane ubona ubuyibhatala i-5 kg yentontoni, yenyama. Uba ungayanga ufuna nyama pha, ubuyofuna ntoni? Ikhaphetshu. Naw ngoku uzibona sewunetyala le-500 kg yenyama obungayanga kuyo. Hayi, ngandika my friend, ubungayanga kule nyama pha, yiyeke, because le nto izawuxinisa nje, kufokwenzela nje linye ityala nje eli-unnecessary. Haleluya. Funda ke bazalwane bam, verse number 22, verse number 7 kuProverbs 22. Sithandazeleni, sithandazeni, sigodukeni. Proverbs 22 verse number 7. Imizekeliso, Acts 22 verse number 7. Funda ke siphu, verse number 7. Funda ke me, funda ke me. Umntu osisityebi uyalilawula ihlwempu, nalowo ubolekayo likhoboka lalowo ubolekisayo. Uyayiva ke ngoku? Ucinga ngoku xa uzawuthi uthatha i-10,000, athi ibuyisa i-15,000, awusokhoboka, ulikhoboka lesi sityebi. Haleluya. Ithi ke ngoku izwi lenkosi, lo ubolekayo uyalawulwa lela, utyeba ngawe ngamanye amazwi. Haleluya. Uyithi ke ngoku wena ulikhoboka. Funda verse number 7. Umntu osisityebi uyalilawula ihlwempu, nalowo ubolekayo likhoboka lalowo ubolekisayo. Lalo ubolekisa, lo ubolekisa yena ubona nje edludlubala nje. Hey, ubani okwaqala into imali ibolekisa ngemali? Hayi, hayi, futhi hayi, ngoku uhamba ngee-Mercedes, uhamba ngeento ethile. Uzawuthini angabe ke nto izala ngale ndlela, and uyayinyanga kwale mali. Ubuya kwaye efika ifumbe phana ahambe, kodwa hayi, angaphinde njalo mntu omnye ndizayirhole njani, ndizayibuyisa nje, iphinde ndiyithathe. Haleluya, haleluya. Kuyabonakala, abangcwele, uba funeke sizamile ngandlela zonke, ngoba izwi lenkosi liyasiyala uba masizame ukuphuma kule micimbi yonke, ngoba sizaba ngamakhoboka waba bantu. Haleluya. UThixo asincede sikwazi ukuwela. Haleluya. Hayi, uba si prioritize man nalapha endlini. Uba bendiqhelile abantu bam bathathe ndibase kwaWoolworths, ndibathini uniform yonke, unyaka olandelayo imali ayikho yakwaWoolworths, masingeneni kwaPep, bantu abam. Haleluya. Wayake yabuya intombi yam ngenye imini, icaba ke ibanjwe, yayisafunda apha eKC before iye phaya, ibanjwe noba yidesika noba yintoni kwijakethi yesikolo, yakrazuka. Wathi omnye umfana wayekho ufunda naye, wathi ifanele ukrazuka yakwaPep kaloku. Wabuya naye ndixelela uba hey, hayi, uthe nxiba kwaPep. Ndithi khona inyama ivelile, mntanam. Hayi, ngoku unxibile ukhavarishekile nje yakwaPep, ubunxibile, myeke, sizayithunga futhi ngoku. Asikabi nayo enye yokuyithenga. Haleluya. Ipressure yonke into apha ngaphandle ezawusenza size caba singena kwezinto siyiyeke. Haleluya. Imali endiyiaffordayo ngoku, tonakala kuye kwaPep nje bandisitsho nje. Hayi, ndiyangena kwaPep. Isimo siyanyanzela ndiye phi? KwaPep. Uyeke ipride ecaleni, uyeke yonke enye into, uthi ngoku ndiya kwaPep ndiyothenga ngoku iuniform yabantwana. Ndiyowenza le into because isimo sami esindifuna ndenze loo nto leyo ngelo xesha. Haleluya. Ngoba uba ndidaye ndawo ndifuna kwaWoolworths, ndifuna kwantontoni, ndifuna kwantontoni, and apha ngoku ndisebenzela nawa matshonisa. Haleluya. Lithi ke izwi lenkosi, isityebi lo ubolekayo uba likhoboka kuye. Wena ubuza kubolekise ngemali, ungayizalisi imali. Haleluya. Leli zwi ke, bangcwele, lithetha nabantu abakholwayo, lithetha nabantu abasindisiweyo abakholwayo. Njalo nje kancinci kancinci siyaphuncuka kwezinto. Noba bendisenayo ibhizinesi, qomba hayi, ndithengisa nje ibhiya nje noba ndihlala onke weekend, hayi, siyaphuma wena kwezinto. Haleluya. Singabazalwane. Ndandi emergency, kuthiwa emergency wayinto lo thengisa emergency, intoni baqhasi emergency. Yeah, ndandi emergency, ndithengisa i-egg, ndithengisa isitopu, ndithengisa yonke. Ha-a, ndiyaphuma kwezi zinto. Haleluya. UThixo engumncedi, sijonge enye ibhizinesi uba hayi, ndingenza njani ukuze ndiphile. Haleluya, haleluya, haleluya. Sivile ke, bangcwele, sizama naloo meko. Umzalwane wakho umkwazi ukumnceda, ukwazi ukumnceda umzalwane wakho, ukwazi ukumnceda umzalwane wakho, nalo uncediweyo aphinde akwazi uba athi hayi, ndingamonisi umzalwane wam, mandilungise phaya. Haleluya. Nalo njalo njalo, siyifemeli bazalwane, njengoba silapha, siyifemeli. Haleluya. UThixo usihlanganise ngenjongo ukwazi uba sikwazi ukuxhasana, sisizane ukuze sibheke phambili. Haleluya, haleluya. Wenhliziyo, wenhliziyo.